Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 22, mơ̆ng glông 34 truh pơ 40. Hmư̆ hing Yêsu Khua pơkơđĭp amăng bah khul ƀing Sađok, ƀing Bơčalah pơjơnum hrŏm. Anŭn sa čô nai pơtô tơlơi phiăn amăng ƀing gơñu tơña lông Yêsu Khua: Ơ Nai, hơgĕt tơlơi prŏng hloh amăng tơlơi phiăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, hăng abih bơngăt jua ih, hăng abih tơngia ih. Anŭn yơh tơlơi pơtăn prŏng hloh, hăng tơlơi pơtăl tal sa. Tơlơi pơtăl tal dua kar kaĭ mơ̆n: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Abih tơlơi phiăn tŏm abih ƀing pô ba hiăp Adai tơbiă rai mơ̆ng dua mơta tơlơi pơtăn anŭn. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal 30 amăng thŭn anai. Tơlơi mơak klă yua kơ Yêsu Khua pơtô tơ kơ ta. Abih tơlơi phiăn Khua Yang Adai, abih tơlơi đaŏ, hiư̆m ngă? Anŭn yơh tơlơi pơtô laih amăng hră hiăp Adai mơ̆ng sui thŭn yŭn blan laih. Ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, hăng abih bơngăt jua ih, hăng abih tơngia ih. Laih dơ̆ng ih khăp kơ gŏp ih kar hăng ih pô. Dua mơta tơlơi anai jing abih tơlơi đaŏ yơh. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo khăp kơ Khua Yang Adai abih pran jua ta, abih hơtai boh ta, abih amăng tơngia ta. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo khăp kơ gŏp ta, kar hăng khăp kơ ta pô mơ̆n. Samơ̆ pô ta pô anŭn aka ƀu khăp ôh kơ Khua Yang Adai. Samơ̆ Khua Yang Adai khăp kơ ta hlâo. Tui anŭn yơh ơi Yôhan laĭ amăng hră ñu čih mơit, črăn 4. Khua Yang Adai khăp kơ ta hlâo. Yua anŭn yơh ta khăp bĕ kơ Khua Yang Adai. Khua Yang Adai khăp kơ ta abih pran jua ñu laih. Yêsu Khua khăp kơ ta tơl djai yua kơ ƀing ta. Ta aka, kar hăng amăng hră hiăp Adai laĭ, ta aka tuh drah ôh yua kơ Khua Yang Adai. Kăn kơ Yêsu Khua ñu djai laih, tuh drah pơčah čar lar klĭt kliăng yua kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt kơ pran jua Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai khăp kơ ƀing ta. Hăng ta thâo laih mơnuih ta ƀu khăp ôh kơ tơdruă. Yua anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta, brơi Jua Adai dŏ amăng ƀing ta, kiăng kơ ta thâo khăp kơ gŏp ta. Anŏ mơnuih ta, ta thâo laih, ƀu thâo pơkhăp ôh, pơkhăp hrŏm ôh, amăng sang anŏ ta, amăng plơi pla ta. Ta ƀuh lu tơlơi pơpơhil, pơpơrŏt. Đa anŭn taih amăng phang nua, pơdjai mơnuih hmâo mơ̆n. Rơnŭk anai ta ƀuh anŭn ƀing kah hăng mơmuai, arăng pơdjai mơ̆n, arăng sĭ mơ̆n. Anŭn yơh, jai ta kiăng kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo khăp kơ gŏp ta. Kơyua dah Yêsu Khua laĭ, lơ̆m ta khăp kơ gŏp ta, jing ta khăp kơ Yêsu Khua mơ̆n. Lơ̆m ta gum djru brơi kơ gŏp ta, jing ta gum djru brơi kơ Yêsu Khua pô mơ̆n. Tui anŭn yơh, tơlơi phat kơđi tuč rơnuč, ta nao pơ anăp hăng Pô khăp laih kơ ta. Ta nao pơ anăp Khua Yang Adai, Pô khăp đŭt hlah kơ ƀing ta. Ñu ta lăng glaĭ ta pô, ta khăp mơ̆ kar hăng Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai khăp kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ta hmâo tơlơi iâu laĭ, rơkâo, anŭn sĭt nik Ñu pap brơi kơ ƀing ta. Ơ Ama Adai, rơkâo Ih pap ñai brơi kơ kâo đa. Kâo ƀu khăp kơ Ih ôh. Yua anŭn yơh, tŭ tă anai, kâo kiăng rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo khăp kơ Ih abih pran jua, abih hơtai boh kâo, abih amăng tơngia kâo. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.